neˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve, neˇ htaꞈ taˇ caˍ chehˇ ve, neˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh shaˉ meuˆ ve, mawˇ nyi ve, faˍ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ hpeh tiꞈ sha jaˇ ve yoˬ ce le. Hk'a sha sha neˇ hpeh tiꞈ g'a ve yoˬ ce le. Chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ baˬ hkaˆ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui neˇ htaꞈ taˇ ca liꞈ guiˇ, shaˉ kuˇ shaˉ k'ai htaꞈ ca g'awˆ yehˇ guiˇ le, neˇ hpeh tiꞈ sha jaˇ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui htaꞈ le, chi hk'e ve htaꞈ ca cuˇ ca pui ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui cuˇ laˬ pui laˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Maˇ te g'a ve maˇ cawˬ. Hk'e k'o hk'e, awˬ hawˉ lo k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ha, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve maꞈ yaˇ, yawˇ ve สมาชิก teˇ hpaˍ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve yoˬ ce le. Cuˇ caˇ leh kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve yoˬ ce le. Maˇ jehˇ jehˇ te leh, neˇ haiˬ chi awˬ hk'e huiˍ ve maˇ cawˬ, zuhꞈ meuˇ geuꞈ ve maˇ cawˬ le. Nyiˇ chi awˉ naˍ liꞈ chehˇ leh hk'e kanˉ te g'a ve yoˬ. Yawˇ hk'e kanˇ paˆ hpehꞈ ve, awˬ ha hpehꞈ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e le maˇ heˆ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, g'a nu puiˉ ve, zuhꞈ g'a zuhꞈ ve, g'a jehˇ ve le. Neˇ haiˬ lehˬ maˇ jehˇ. Chi pa taw, neˇ haiˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ leh, g'aꞈ jaˆ nyi chehˇ taˍ ve ce le. Chiꞈ caˇ tuˬ awˬ pon jaˆ nyi chehˇ taˍ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˍ teˇ hpaˍ, neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ jaˆ nyi chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ ve, yawˇ G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ te luˬ paˍ hpehꞈ ve, chi htaꞈ pa taw hk'aˬ teˇ yanˇ htaˇ te luˬ g'a tuˬ ve naˍ, hk'aˬ teˇ yanˇ htaˇ chi ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha hpawˇ g'aˇ nuˇ ve naˍ, co ha hpawˇ g'aˇ nuˇ ve naˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ leuˉ k'ai ve naˍ, yawˇ jaˆ nyi chehˇ taˍ ve yoˬ. Bon maˇ lawˬ, liꞈ hpu maˇ g'aw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ mvuh, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ hk'a sha sha ngaˬ hui htaꞈ hpeh tiꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la gaˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui geh G'uiˬsha maˇ chehˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'o, chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve tuˬ ve, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ g'a na yuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw geh lo neˇ teꞈ chiˉ te luˬ te sheˆ maˇ g'a, baˬ hkaˆ maˇ g'a, ngaˬ hui geh lo chehˇ maˇ g'a le. Ngaˬ hui g'aꞈ k'oˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ g'a hpaw-e ve yoˬ. Ngaˬ hui hu ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw neˇ taˇ hu, taˇ caˍ, taˇ taˇ le, g'aꞈ k'oˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw g'aꞈ k'oˍ yawˇ hpaw-e tuˬ ve yoˬ ce le. Nawˬ neˇ htaꞈ vaˇ daꞈ k'o neˇ hpaw-e tuˬ yoˬ. Maˇ pa taw le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ g'a na yuˬ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ Saˍtanˍ neˇ chaꞈ chiˆ ve awˬ lawn chi hk'e maˇ ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ shaˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shaˍ tiꞈ g'a te ve, teˇ g'aˇ le G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a shiˍ ve, neˇ haiˬ awˬ lawn g'a shiˍ ve, neˇ kanˉ hk'aˬ hk'e te ve awˬ lawn g'a shiˍ ve, maˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'a sha sha ngaˬ hui htaꞈ henˇ yuˬ beˇ yuˬ g'a leh awˬ hk'e hpeh tiꞈ g'a ve yoˬ. Hpeh tiꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu teˇ maˬ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 27 maˬ awˬ hk'aw lo le. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw htaꞈ awˉ lawˉ maˇ hpeh tiꞈ taˍ k'o, a shu htawˇ yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hiˉ yuˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw htaꞈ hpeh tiꞈ taˍ peuˬ htaˇ hehꞈ, yawˇ ve aˉ hk'aw lo loꞈ-e leh, mawˇ jeˬ htaꞈ hiˉ yuˬ g'a tuˬ yoˬ te le. Oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ maˍ piˇ taˉ ve le. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw lehˬ, k'oˆ ve chi lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ hpeh tiꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve yoˬ. Neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ piˇ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ ve, neˇ chaꞈ chiˆ htaꞈ g'aˇ ve, a naˍ gu na-e tuˬ ve kanˇ paˆ piˇ la taˍ.